Namaste, gracias por acompañarme en esta práctica guiada que está orientada a calmar definitivamente los dolores de tu cuello, también el bruxismo y las tensiones de la mandíbula, lengua. Vamos a ir haciendo ejercicios que relajen a través del estiramiento y también la flexibilidad de las articulaciones en hombros, plexos nerviosos, nervios cervicales. Va a haber un trabajo y todo lo que el yoga tiene para aportarte. Vamos a pasar directamente a los movimientos. Te pido que te tomes unos 20 minutos o media hora para vos, de calma, donde nadie te moleste. Sea tu tiempo para respirar profundamente, para cerrar los ojos, porque los dolores de cuello, cervicales, bruxismo, todo está asociado al estrés de tu presente, a las exigencias, a tu salud. Lo necesitamos para procesar a nivel sutil los pensamientos, emociones y demás. Comenzamos con los movimientos, van a ser movimientos cervicales, así que sentate cómoda, poné la espalda derecha, la coronilla hacia el cielo, alineada la columna, los hombros atrás. Lo primero que vamos a hacer son flexiones laterales muy lentas a esta velocidad, despacio. Podemos cerrar los ojos y hacer respiraciones por la nariz. Exhalando bajamos, inhalando subimos. Exhalo y bajo para el otro lado y continúo. Deja que el cuerpo te indique el ritmo. Proponente que sea muy lento y vamos a estar aproximadamente 2 minutos haciendo esto. Vamos acompañando con respiraciones muy suaves. Inhalo, suelto el aire. Inhalo, suelto el aire. Bien, seguimos. Bajamos despacio, los hombros no tienen que levantarse, es la cabeza solamente la que se mueve. Exhalo, inhalo, exhalo. Continuamos muy lentamente con los ojos cerrados, acercando las orejas a los hombros para un lado y para el otro. Continuamos lentamente. Bajo despacio. Bien, alineamos. Ahora, al inhalar vamos a levantar el mentón y al exhalar bajarlo. También vamos a levantar un poco el pecho. Y levanto el pecho, bajo el mentón, exhalo. Inhalo arriba. Exhalo abajo. Continuamos con el movimiento lento y masajeando también la zona de tiroides, haciendo un estímulo en la zona que podemos visualizar de alguna manera. Ese estímulo con alguna luz en la zona del cuello, por ejemplo. Exhalo, se ilumina. Inhalo arriba. Ponemos toda la atención en la respiración. Yo me quedo en silencio y continuamos subiendo y bajando lentamente la cabeza, aproximadamente 2 minutos más. Continuamos.
Continuamos con la atención puesta en el movimiento, en el cuerpo, en las sensaciones. Vamos a llevar la mente a todas las partes del cuerpo, pero principalmente al cuello para registrar. La mente sintiente, registrando el cuerpo, sin análisis, sin conclusiones. Exhalamos abajo e inhalamos arriba. Vamos despacio con el movimiento, inhalamos profundamente y soltamos el aire muy despacio. Bien, repetimos las flexiones laterales lentamente. Ahora los ojos van a estar cerrados y la atención, la mirada va a estar hacia adentro, hacia el cuerpo. Nos olvidamos de la pantalla, nos olvidamos de las obligaciones, de las tareas, responsabilidades, pensamientos también del pasado, memorias. Nos enfocamos solamente en ese movimiento en el presente. Exhalo, inhalo y exhalo para el otro lado. Bien, vamos más despacio. Exhalo. Si nos distraemos, traemos amablemente la atención a la respiración y continuamos. Bien, alineamos ahora arriba y abajo nuevamente, pero esta vez más despacio, con una respiración más conscientes del cuerpo, más conscientes del momento. Si querés cambiar de postura de piernas, yo estoy con las piernas cruzadas, esto lo podés hacer sentado en una silla también, más cómodo. Vamos despacio, continuamos. Bien, continuamos. Este va a ser un tiempo bastante importante para la cervical. Generalmente en las clases de yoga se invierten unos 10 minutos, 15 minutos
en desbloqueo. Ahora vamos a estar un poco más, pero los resultados van a ser mejores, van a ser más sentidos. Bien, exhalamos profundamente, bajamos, alineamos, repetimos los laterales. Vamos otra vez. Exhalo bajando, inhalo subiendo. Continuamos despacio, seguimos con los ojos cerrados, apreciando el silencio, apreciando las respiraciones, sintiéndolas. Bien, ahora vamos a mantener la flexión. Nos vamos a quedar con la oreja abajo, los hombros abajo. Ahí estamos. Este hombro bien abajo. Podemos sumar la mano con cuidado. Ahí. No presiona, simplemente el peso de la mano. Ahí. Para el otro lado lo mismo. Siempre volvemos a la respiración, a escucharla, a apreciarla, a sentir que nos relaja. La respiración es una herramienta que no tenemos que dejar de usarla en ningún momento. Exhalo, me relajo. Bien, alineamos. Hacemos círculos ahora. Ahí, movimiento circular amplio, llevando el mentón cerca del pecho. Ahí. Luego estirando arriba, bajamos. Tratamos de que la cabeza no caiga hacia atrás, ahí, adelante de los hombros. Inhalo arriba, exhalo bajando.
en sentido contrario, círculos. Perfecto. Detenemos los movimientos. Bien, y por último, movimiento de hombros. Vamos a inhalar atrás y exhalar adelante. Ahí. Inhalo atrás, abajo, exhalo adelante. También vamos a ir relajando la mandíbula, mentalmente aflojando mandíbula, lengua. Puedes hacer algún movimiento circular. También mover la lengua para que se afloje y se relaje. Bien, y al menos por hoy hemos finalizado con ese movimiento de hombros, más todo lo que hemos hecho en el cuello y cervical, ya va a estar más relajado, ¿sí? Si conoces a alguien que tiene un dolor también cervical o de cuello, compartile el video, suscríbete y dale me gusta si te pareció útil. Yo te voy a seguir compartiendo todas las joyas que el yoga tiene para vos y para tu salud. Namaste.